Шъуимэфэ шӏу! Шъузеплъырэ тӏокӏырэ плӏырэ Кера Today, Кфар-Кама Рихьание Today и TV channel ары. Непэрэ мафэ, ӏоныгъо мазэм итӏокӏырэ ирэ маф. А мафэр адыгэ шъуашэм имаф. Илъэс мины пчъагъэ рэхъуи адыгэхэмэ шъуашэхэр яӏэх. Хъулъфыгъэ шъуашэр адыгэ шъуахьци зыфатӏорэр ары, бзылъфыгъэ шъуашэр адыгэ сае. Ахэр мины пчъагъэм тэкӏолӏагъэу адыгэ лъэпкъым иеу гъэнэфагъэу шъуашэу щыт. Мы аужырэ илъэсхэм Адыгэхэу дунаим тетхэмэ, илъэсым икӏокӏы а мэфэ закъо къыхырахи, къагъэнэфагъ, мыр адыгэ шъуашэм имаф. Ащ тэтэу зыкъэтшӏэжьынэу, тызхэтэр тщымыгъупшэнэу къагъэлъэгъонэу ары. Тэ ти TV channel-гэ итхъухьагъ, непэрэ мафэм фэдэм, адыгэ къуаджэ Кфар-Камэм музееу дэтым тыкъеблэгъэни, ащ идиректор Заур Тхьаухъэ тыригъэблэгъэни къэтфиӏотэт, Тафэдэу мы адыгэ шъуашэ нэмыкӏрэ лъэпкъыхэмэ яфэмыдэу щыт, ахэр фэгъэпсыгъэу шъыд фэшӏкӏэ ядыгъэх, адыгэхэмэ щалъэн фэшӏкӏэ. Джахэр псэури нэкӏо шъуфамэ теблэгъэни къедгъэӏотэтых. Къакӏо шъукъеблагъ музеим. Уимафэ шӏу Заур, тэу щыт? Тэу щыт? Дэгъу. Дэгъу зэкӏэри оры. Тэри зэпсэури дэгъу. Непэ тыкъызфеблэгъагъэр непэрэ къагъэунэфыгъ адыгэхэмэ илъэсым икӏокӏы мы мафэ къыхырахыгъ адыгэ шъуашэ яӏуи. Иджы файмэ къэтфэпӏуатэмэ тэкӏу макӏэу мыр адыгэ хъулъфыгъэм, адыгэ шъуахьци зытӏорэм тафэдэу къэлъагъо тшӏэрэп. Къытэбгъэлъэгъумэ къэтфэпӏуатэмэ дэгъу мэхъут. Сигуапэшъ, тежъугъэблагъи. Нэкӏо, файмэ теблэгъэ. Нэкӏо. Тхьаугъэпсэу. О, дэхэ дэд мыр. Мыщ хъулъфыгъэ шъуашэ зытӏорэм лъэу зэрэгъэпсыгъэ мыр. Апэ дэдэу дунаим лъэпкъ лъэпкъхэр къызтахъом, цӏыфыр къызтахъом щыгъын щыгъагъ. Тхьэм шъхьэ къарити, Узэрэухъумэгъэн фаер зыгу лъатэм икъынэужым зыгорэкӏэ заухъумэщтыгъ, зытырахъущтыгъ. Еным дыкӏэрэ псэурэ яшӏущтыгъэтэпи, къагъотырэр зыщыралъхьущтыгъ. Уцым къыхэкӏырэ, чъыгым къыхэкӏырэ, етӏанэ былымэр къаупкӏыгъэми къыщахырэр шъоу зытырахъущтыгъ. Шъом нахь псыгъоу хыраупкӏышъу заублэм, шъори ӏуадыкӏыри, пырабзыри бащэ пымылэлэу яшӏущтыгъ. Цӏыкӏу-цӏыкӏоу цым къыхэкӏыхэрэри яшӏэнэу, загъэпсэулъэнэу зашӏэм, шэкӏхэри адыри щыгъыныр щалъыщтыгъ. Афэдэ къабзэу адыгэри тыгъуасэп къызыхъугъэ, мин пчъагъэ хъугъи Адыгэ хэкум ис, янахь лъэпкъыжъэу щытмэ афэдэу ялъытэх. Ахэри пцӏанэшхэп, илъэс мин мин пчъагъэ хъугъи адыгэ адыгэмэ щыгъын зыфашӏыжьыгъ. Щыгъыным ар арэп зэрэщытыгъэ апэм, шъоги шӏыгъагъ, нахь кӏакоуи хэкӏыгъ, нахь быхъоуи хэкӏыгъ. Еным зэрэщытыгъэ ибгы, ибгыгэ дзыжъэу къагъэнэтыгъ. Непэ непэ адыгэ шъуашэ шъуахьци зытӏорэм мыр ары псэуми тшӏэрэ илъэс илъэс шъэ хъугъи. Щыгъын фэшӏ, ухъумэным фэшӏ, ащ нэмыкӏырэ мэхьанэхэри ратыгъэх. Ухъумэ зысӏорэм, цӏыфыр къызыоплъырэм уипкъ имылъэгъуныр ары апэрэ ари. Адыгэмэ яшъуашэ псэу мы дунаим тэтым нахьэу ухъумэгъэ. Уеплъыгъэ фэшӏыкӏэ мыр къыкӏэщы, мыр щтэ иӏ пӏонэу дин крестьянми ислъамми тэдэ укӏуагъэми ухъумэгъагъ, екӏу псэу. Етӏуанэ Адыгэ хэкум узеплъырэм нэпэ-нэпэкӏэ чъыӏэ шъыпкъэуи къэфы, фэбагъэуи къэфы. Арати тыгъэм уимыстынэу, чъыӏэм чъыӏэ къыомыонэу гъэпсыгъ адыгэ шъуашэр. Етӏанэ мыщ дыхи зыгорэхэр пылъэу сэлъэгъу, къамэ къызэрипхытхэри тэтых. Ахэми шъыд яӏофхэр къапӏомэ гощэитӏукӏэ? Ахэри хэтыгъэха? О ущыӏэ нахь мышӏэми, Адыгэ хэкум цӏыфэу исхэмэ ӏоф зэрашӏэрэм фэдэ къабзэуи зэокӏоных фэягъ, бэнэкӏоных фэягъ, хъумакӏуагъэх. Адыгэ хэкур псэуми фае, псэури фаеу, псэури къабэныгъэти, Мафэм къыхэкӏыщтыгъэп зы дакъэ умыхьазырынэу, узэмытэмыгъэпсыхьагъэнэу. Арати, некӏо зэуакӏо джанэ щытлъэт, щыгъын щытлъэт аӏоным иблэкӏыгъэу, щыгъынэу ащыгъэм тырадагъэх псэу гъэнэу. Янахь макӏэр ары хьазырхэ, къамэр, сэшхор. Етӏанэ мыщ тэ тимыӏэщэр кӏо музеимкӏэ кӏэрыхъоу тиӏэп, шконч тиӏэп, арти къэлъагъорэп, ахэри къыдголъытыгъэх, щэхэри зилъхэри псэури къытпыгъэнагъэхэу. Непэ узеплъырэм дзэ, дзэхэр тэфэдэу ятхын идзагъэу яӏыгъэн фае купэ, мыри адыгэри язэщытыгъэ. Хьазырым гынхэр илъытыгъ. Гынэр апэм къупшъхьэм ралъхьыщтыгъ, бжъэм ралъхьыщтыгъ, шъом ралъхьыщтыгъ. Узэдымэ къэсы икӏэрыкӏэу зэбгъэшӏэжьын фае тэ фэдиз игу зэрэузэдтыгъэр. Арати, мыщ тэрэз дэдэу илъэу къипхыни занкӏэу узэдтыгъ шкончэр. Кӏо, хьазыр ипыхэрэмэ шхыни ралъхьэу къыхэкӏыгъ, ӏуданэрэ мастэри ралъхьэу къыхэкӏыгъ. Къамэр адыгэм тэдэ кӏуагъэми, сэшхо имыгъэтми къамэ игъэтыгъ. Къамэр зэригъэуи кӏалъхьажьэу къыхэкӏыгъ. Къамэр благъэу узэонэу хъумэ, къыппыгъэнэгъэн фэетыгъ, учъыежьыта, укъешӏа, ошха емыгъэпхыгъэу. Непэ тэ фэдэу тиӏэ сыхьатхэр илъых, целлюлар фонхэр тыӏыгъых, джа фэдэу къамэр яӏыгъагъ. Сэшхор, сэшхор ар убэнакӏоу узэуакӏо хъумэ иным дэгъэнэгъэтыгъ. Бгырыпхыу илъыр, бгырыпх пӏэкӏэ цӏыкӏу нахь мышӏэми, пытэ. Кӏуачӏэ иӏ зэхэтхъырэп. Еным псэур къиӏыгъэнэу гъэпсыгъагъ. Лъэуж щалъагъэми ари пэтэу дахэу яшӏытыгъ. Къэцӏыухэу, дышъэ, тыжьын, ӏуданхэри, псэури дахэу къэпщыгъэ нахь мышӏэми, мафэ къэсы дахэу къызэрэлъэгъон фаягъэм тетыгъ. Ар нахьэу къысгурыӏуагъ адыгэ шъуашэм хъулъфыгъэм ем къикӏырэ. Фаемэ бзылъфыгъэм еми тыкъэкӏони. Мыщкӏэ сэ сыгъэшӏэгъотэр хымэ лъэпкъыхэм хэти ибзылъфыгъэхэр дахэу къигъэлъэгъонэу еӏо, дэхагъэу щырелъэ шъуашэу иӏэхэри. Тэ тиадыгэ бзылъфыгъэхэмэ яшъуашэ яфэмыдэу нэмыкӏырэ лъэпкъыхэмэ тащтэу къызэрэгъэнэфагъэр сызеплъырэм мыр адыгэмэ яй ыӏоу лъэу къэзгъэшӏэтэ. Кӏо тэ тыадыги дахэ тӏот нэмыкӏырэ лъэпкъы горэм къеплъымэ, ау тэ тизакъоп зиӏорэр. Дунаим тхылъ зитхыгъэхэри, травлерэу хэкум ихьагъэхэми дэхьа сапэри хъоеу, пцыжъэри хъоеу къаӏощтыгъ бзылъфыгъэм иджэнэ цыпэ мыушӏоигъоу къыдэкӏыри дэхьажьыщтыгъ. Зэрэкӏыхьри пэтэу, зэрэотэгъури пэтэу джа фэдэу зэрэщытэу. Шъыпкъэм уфаемэ, бзылъфыгъэм непэ нахь ягъэшӏагъохэрэр бу зыщымыгъэхэр ары. Апэм зэрэщытыгъэр бу къыпщыгъэу къыпщыгъэри зэтегъэпсыхьагъэн ары. Бзылъфыгъэр ары къаӏуатэрэр, бзылъфыгъэ адыгэр ары. Еным занкӏэу мо пӏэтӏрау щымытэу ипкъи щытын фэягъ. Шъуашэм къыуиӏотыгъ зэрэщытыр. Непэ зыщыплъэрэм, джинс щыплъагъэмэ уилъакъохэр зэрэщытыр къызэрэкӏуатэм фэдизэу шъуашэм къыуиӏотыгъ. Ибг ащи зэжъу дэдэу, бзылъфыгъэм ныбжь ныбжьыкӏэ шъыпкъэу бгы талъхьэ талъхьэу щытыгъ, корсет кӏо зыфаӏорэр, ащ икӏыӏу къыригъэсэжьэу щытыгъ, тыжьын бгырыпхэр зэхыращыщтыгъэп, джар арын фэетыгъ, еным къызригъэсэжьырэр, кӏыӏу зэридзэ илъытыгъ, ащи къызэсӏуагъэм фэд къеухъумэ. Чъыӏэм изакъоп, бзылъфыгъэм зеплъырэм ипкъ Ипкъы уинэ тэбгъэнэни утэлъытэп, къэолъэгъу зэрэформэу, зэрэщытэу къэолъэгъу, инахи нахь къыхигъэщыщтыгъ. Паӏо къотэлъыгъ, еным тыжьынрэ дышъэрэкӏэ идыкӏыгъэхэри рашӏыщтыгъ, орнаментхэр фэдэ къабзэу, тэдрэ зым мэхьанэхэр иӏэхэу зэрагъэпсыщтыгъэм фэдэу. Кӏыхьэ шъыпкъэтыгъ, илъакъохэр плъэгъутыгъэп. Къешӏы хъуми, хьэлъэбакъохэр псынкӏэхэу зэришӏыгъэм фэшӏкӏэ, къэмылъагъо хъумэ илъакъохэр щэрыхъым тэтэу рэбыбы пшӏошӏунэу гъэпсыгъэ, ипкъ ригъэтынэу шъуашэу щыт, къызэсӏуагъэм фэд, мыр щтэ къыкӏэщы, мыр щтэ мыугэ быхъу пӏонэу щытэп, иӏэ мыхэм къытехъохи. Бзылъфыгъэм игъуапэ кӏыхьэу щытэп, моу щэуцу. Зыгорэм тэхъуагъэу иӏ. А тэхъуагъэр яхэ къызиштэрэм, кӏо, бзыумэ афэдэу къешъохъумэ, къыкӏэкӏых. Иӏэ убытты хъумэ, бзылъфыгъэм иӏэ умыубытышъунэу щытэу арэп, джахэмкӏэ узэнэсытыгъ. Ахэми ятэт къызэсӏуагъэм фэдэу, еным адыгэм ипкъ зэрэшӏыгъэ шъыпкъэр арэу, Щыгъын щыгъэу зыхъурэм къэлъэгъожьытыгъэп, нахь нахь кӏыхьэу къэлъэгъотыгъ, кӏакоу щыгъэмэ нахь шъуабэу къэлъэгъотыгъ. Паӏохэр тӏум яӏагъ, паӏохэр нахь кӏыхьхэу. Узеплъырэм бгъэшӏэгъонэу цӏыфэу Тхьэм къигъэхъугъэр бгъэшӏэгъонэу чӏыпӏэу къырагъэкӏу. Бзылъфыгъэм ипхъэ цуакъэ узеплъырэм Ай мары, къэтэлъэгъу. Къештэ, къытеӏэтыкӏы чӏыгум, хэмылъэшъуахьынэу иджэнэ кӏапэ. Къешӏы хъуми мыщ мыщигъачъыщтыгъэп. Непэ узеплъырэм лъэпэ фэртэ кӏэзэжьхэ ящыгъэу хъумэ, ялъакъохэр лӏым хъулъфыгъэм зэришӏыгъэм фэдэ къабзэу бзылъфыгъэм ишӏэу къэфы. Мыщ нахь щынэу зэтегъэпсыхьагъэу ракӏощтыгъ. Адыгэ бзылъфыгъэм узеплъырэм иӏэбакӏэ рэлажьэми, къешӏэми, сыд ешӏэми ипкъ итэу псэу рагъэкӏущтыгъ, зигъэлъэгъурэмэ, зилъэгъухэрэмэ ягъэшӏагъо. Иджы анахь хэӏуагъэ упчӏэмкӏэ сыкъэупчӏэт. Дэгъу дэдэу мыр къысфэпӏотагъ, тигу рихьагъ, нахьыби къатшӏэрэу хъугъэ. Ау сэ сиупчӏэр зы. Мы адыгэ шъуашэ тӏуи мафэ къыхэтхи къызэдгъэнафэрэм лъэу тызфае аужым тэдэ къэдгъэсын фай, щтэ мыр къэтгъэнэфэн фай. Упчӏэ дэгъу, кӏо илъэс яужырэ илъэсхэм къырагъэжьагъ мы хагъэунэфыкӏэу календарым уеплъыми сигуап, лъэшэу псэумги тигуап. Адыгэмэ ягъэлалы хъутэп, кӏаны хъутэп, хагъэунэфыкӏын фай. Сы пшӏэтэ зыщытлъэрэп мафэ къэсы, зыщытлъахэрэп Тэрэз дэд ар. Арати, зы мафэ горэ фэогъэнэфэн фай. Джар мары тищыгъыныгъагъэхэ музеим псэу ракӏорэпи джа мафэр ютубми телевизиеми псэуми тыридзэу цӏыфым игу къэбгъэкӏыжьын фай. Мыр зэрэтэтыер, етӏуанэ тимылъэпкъэгъоу Кавказым исыгъэ цӏыфхэмэ тэ нахь къыхагъэунэфыкӏэу ежьагъэх. Мыр ежьмэ яягъэм фэдэу къаӏуатэу кӏадзагъ. Ащ тиназ тэтымыгъэтырэм неущ тыкъэущыжьыт мы черкесскэ тэп исӏотэ нэмыкӏэ лъэпкъымэ ясӏотагъэхэни тигуагъэхэжьыни етӏуанэкӏэ о къэӏотэжь о уягъэу сыд къэпӏуатэрэ яӏот. Арати, Сэри адыгэ дунаим, адыгэ утэтым къесэӏо ямафэ Тхьэм нэфэу ишӏынэу, ящымыгъупшэнэу, илъэс къэсы джащтэу тызэӏукӏэнэу. Тхьэм уегъэпсэу лъэшэу Заур, къытфэпӏотагъэми хэдгъэхъуагъэ хъут. Непэ тэри кӏэдзагъэу нахь дэгъуи, тигу къыриӏотги, зэхэтхытги мы адыгэ шъуашэ мафэ тӏуи къызэдгъэнафэрэм щыкъикӏрэ тхьауегъэпсэу зэшӏоу. Ары, непэрэмкӏэ къышъодгъэлъэгъугъ адыгэ шъуашэм имафэ штэмыр къыхырахи, къагъэнафи, нэмыкӏырэ мафэмэ яблэкӏэу адыгэхэмэ зыфахьыжьыгъ. Заури къызэрэтиӏуагъэм фэд. Мыр тэ тие къашти, инаӏэ зытэтымыгъэтырэм чыжьэу тыздэкӏон тиӏэтэп. Арти тхьашъуегъэпсэу шъосӏо, шъукъызэрэсэплъыгъэмкӏэ. Сэ Айбек Нэпцэу, Кфар-Камэ Рихьание Today и ТВ чанел ары шъуеплъырэ. Тапэкӏи мыщ фэдэ хэщыгъэ гъэунэфыгъэ мафэхэр къышъодгъэлъэгъун, шъотхъэжь. Мары непэрэ мафэм фэдэм, адыгэ шъуашэм имафэ, мы хэгъэгоу тызисым хымэ лъэпкъэу къытхэсхэр къеблэгъагъэх Адыгэ музеим къызэрагъэлъэгъунэу. Мары тэ ти гайдэр, туристмэ ягайдэр Шэуджэн Дауд къафыреӏуатэ адыгэ шъуашэм лъэу къызхэкӏыгъэ, лъэу зыфашӏыгъэ. Анэмыкӏырэ хымэ лъэпкъхэми тыкъызэрагъашӏэу, къытхахьэхэу, зытагъэлъэгъоу, ущ мэхьанэфэу къикӏхэри зэрагъашӏэхэмэ, ар тэри къэттэлъ яфэтӏэтони, тэри тикӏалэхэми къызэрагъэшӏэнэу мы мафэр шъыд маф.